Bonswar e mersi pour rezwenn nou pour en lot Economic Watch lo televizyon SBC. Moman pour nou ankor enn fwa zet en regar lo ki mannyer lekonomi pei pe bouze. Parey labitid, nou pou annan diferan size dan nou progranm. An premye, nou pou koz lo rezerv finansyel pei, ki mannyer i marse e ki son lenpak lo nou lekonomi. Souvandfwa, nou'n tann Labank Santral pe koz lo rezerv, ki mannyer i ganny zere pour ki pei i kapab kontinyen pey son det, son det eksteryer e fer bann peyman esansyel. Alor, konman nou premye size dan nou progranm ozordi, nou pou koz lo rezerv deviz etranzer, ki mannyer i ganny akimile e ki mannyer i ganny servi. Annou swiv. Rezerv i bann resours ofisyel en pei an deviz etranzer ki a dispozisyon e kontrol Labank Santral. E i enkli bann diferan byen finansyel, tel ki bann depozit an deviz etranzer avek bann labank enternasyonal, par egzanp, e osi bann bond gouvernman an deviz etranzer. Rezerv i zwe en rol enportan dan nou lekonomi, vi ki i ede pour siport polisi moneter e osi pour mentenir konfidans dan nou polisi deviz etranzer. E nou nivo rezerv i demontre abilite en pei pour li onor son bann lobligasyon ki i annan an deviz etranzer e osi pour siport lekonomi anver bann sok eksteryer, setadir bann levennman ki arive lo nivo enternasyonal e ki annan en reperkisyon lo nou pei, e osi pour protez pei anver bann sitiasyon ki ganny dekrir konman fors mazer, par egzanp, en dezas natirel. So, isi Sesel, Labank Santral, atraver son lalwa, li i annan sa manda pour zer rezerv pei. Si ou get sit web Labank Santral, kot i donn bann lenformasyon lo rezerv, de keksoz i ganny mansyonnen, gross international reserves e net international reserves. Gross li, i reprezant tou sa resours ofisyel ki en pei i annan an deviz etranzer. Net li, i sa sonm apre ki nou'n met akote bann sonm ki ganny dedye pour en depans spesifik. Par egzanp, bann don an deviz etranzer ki gouvernman in gannyen pour en proze spesifik e osi pour repeyman det ki nou annan avek Fon Moneter Enternasyonal. Rezerv i ganny servi an liny avek bann, parey mon'n dir oparavan, bann lobzektif makroekonomik ki nou annan. Par egzanp, peyman det e osi bann peyman regilye, par egzanp, pour pey latizann e osi allowance pour bann etidyan ki aletranze lo en labours gouvernman. E osi, rezerv i kapab ganny servi pour siport loperasyon ki relye avek polisi moneter. E parey nou'n vwar lannen pase, sirtou kot rezerv i ganny servi pour siport lekonomi pandan bann sitiasyon ki ganny dekrir konman fors mazer. E la nou ti vwar lannen pase avek sa pandemi COVID-19, rezerv ti ganny servi pour asire ki pei i kapab enport bann komodite esansyel e osi pour asire ki marse lokal i kontinyen fonksyonn byen. Konman en pti pei ki depan en kantite lo sekter tourizm e osi lo lenportasyon, i toultan annan en nivo vilnerabilite ki nou annan anver bann sok eksteryer, so bann levennman ki annan reperkisyon lo nou lekonomi. So, alors, i enportan ki nou nivo rezerv i sifizan pour nou kapab fer fas avek sa bann sok eksteryer e osi pour mentenir konfyans dan nou lekonomi e asire ki i kapab onor son bann lobligasyon ki an deviz etranzer. Akoz si nou nivo rezerv pa sifizan, i pa zis ki nou pa pou kapab akonpli nou bann lobzektif makroekonomik, me sa i osi kapab afekte klasifikasyon pei par bann lazans ki ganny apele Credit Rating Agency. Fon Moneter Enternasyonal i rekomande ki nivo rezerv en pei i omwen kapab kouver 3 mwan son nivo lenportasyon. So, nou Labank Santral, depi 2008, nou'n konmans en stratezi kot nou akimil rezerv atraver sa ki nou apel foreign exchange auction, ki permet nou aste bann deviz etranzer ki an sirplis lo marse lokal, e pour fer sir ki nou anliny avek rekomandasyon IMF, Fon Moneter Enternasyonal, e osi petet annan en sonm ki pou ed nou avek bann lezot komitman ki nou annan avek deviz etranzer. Apre ki nou'n konn plis lo rezerv deviz etranzer, nou pou bouz aprezan lo nou prosen size. STC in fer laktyalite pandan sa dernyen letan. Sa in swiv apre lanons kot zot pe ferm kat zot bann outlet atraver pei, avek bi pour fer desann pri marsandiz e stabiliz kou lavi. Sa in fer lev bokou konfizyon e osi byen demann bokou kestyon. Zisteman, Economic Watch ti pas en pti pe partou pour koz avek enn de konsomater pour konn zot reaksyon lo sa size. Ti mwan pase ki STC ti anonse ki pe al ferm kat son bann laboutik retail ki sitye Orion Mall anvil, Grand Anse Mahé, Grand Anse Praslin e lo La Digue. STC in dir ki pe ranforsi son partenarya avek lasosyasyon retailers. Lentansyon se fer desann pri lavi. STC pe retourn ver son fonksyon orizinal, e sa se enport marsandiz an gro e vann avek bann marsan an detay, sirtou bann komodite esansyel. Economic Watch ti rankontre serten dimoun ki fer komisyon kot magazen retail STC, e vwala zot reaksyon. Mon mazinen petet keksoz pa balans parey avan. Parey la, STC pe kontrol serten marsandiz, serten bann pri standar. Me parey si letan i pou fermen. Mon mazinen bann lezot laboutik osi ki anler, ou konnen, akoz laboutik ki pri zanmen desann. Toultan ki monte. Osi pou pli, mon mazinen pou pli mank kontrol. Mon krwar ki ti kapab fer en pti pe pli byen ki sa. Me selman, sa ki mwan mon annan pour dir, se ki nou ti ganny promet pour dir STC pou ganny fermen. E la ozordi nou war larealite in arive, STC in fermen. Mete STC i annan son problenm, son pti defayans, olye ferm li net, mon krwar plito keksoz ti'n ganny aranze, non pa ferm li konpletman. Ki fer bokou dimoun dan larezyon ti servi STC, ti en benefis pour zot. Par egzanp, sa bann dimoun ki annan zot pti kart, ki fer zot pti shopping la lo zot kart. Mwan mon pe war li petet i pou difisil pour zot ariv hypermarket. I pou en lot depans pour zot rod en transpor pour sorti en distans pour al hypermarket, menm si pe dir pe met bis tou le 30 minit, whatever. Mon pa pe war li pour dir en bon keksoz. STC in dir ki kou son loperasyon i tro o pour li kontinyen kit sa kat outlet ouver. I pe fer en pert anviron 5 milyon roupi par an. Konman en lakonpannyen ki fer vini wholesale, sa lakonpannyen pe rod bann marse kot i kapab ganny pli meyer deal. Nou vin la kot STC akoz nou ganny en meyer deal, epi nou enn ler nou ganny plis ki tou at the same shop. I pa afekte mwan, akoz mwan konman en dimoun ki annan biznes bato, mon annan en prensip ek mwan. Tou sa bann marsan lo Praslin, Baie Ste Anne, Grand Anse, Anse Kerlan, mon kontan al shop akoz zot tou zot mon kliyan. Ki mon kapab fer? Be mon tann ki mannyer mon kondisyon i ete. Konpran mwan? Be aprezan mon bezwen al anvil laba kot hypermarket. STC pe al entrodwir son prop label retail lo serten son bann prodwi parey diri, disik e lantiy, delwil osi. I pou osi fer parey lo fri e legim dan en pros lavenir. Ti abitye vin fer tou mon bann shopping kot STC, depi anler kot duty free, mon ti vin aste lesans, sokola, bann pti kado, spesyalman dan letan Nwel. E menm bann shopping toulezour mon ti fer dan supermarket STC ki de pa avek kot mon travay. Avek fermetir son bann magazen retail lo Mahé, Praslin e La Digue, staff pou ganny plase dan loperasyon hypermarket, boulanzri, factory e outlet wholesale lo Mahé e Praslin. STC in garanti staff lo La Digue ki pa pou kapab ganny abzorbe dan sa bann lezot loperasyon sa lakonpannyen, ki i pou siport zot pour ganny en nouvo lanplwa. Me ki degre konvenki ki zabitan i krwar ki pri marsandiz pou desann anba sa bann nouvo laranzman? Mon krwar pa. Akoz dan nou pei toultan in koumsa. Toultan anler dir keksoz pou aranze, pou desann, ouswa pou desann en pti git. Me zanmen nou ni deza arive. Mon leksperyans pour mwan, zanmen mon deza vwar. Be i pou koute. Akoz la, ti en pe lekonomi pour nou. I vin en gro presyon lo nou, avek en kou tou. STC Grand Anse, ler ou al shop, ler ou konpar bann zot pri ek pri deor, e ler plito ou al aste deor. I ti en laboutik ki nou ti kapab ganny preski tou, menm si parfwa keksoz ti en pti pe ser, dimoun ti en pti pe konplent, be selman i en laboutik ki ti deservi Seselwa byen. Lensertitid e konfizyon i evidan dan sa reportaz ki nou'n partaz avek ou ozordi. Bokou pa konnen kwa ki pou arive avek STC e osi zot routin toulezour kot zot komodite i konsernen. Eski sa nouvo stratezi komers pou vreman fer desann pri marsandiz oubyen i pou fer lekontrer? Jude Louange ti rankontre Chairman e CEO STC pour rod plis leklersisman. STC, en pe tan pase, in anons en bouze stratezik kot nou'n vwar kat bann retail outlets pe al fermen. I annan enn ki'n fini fermen, Orion Mall Supermarket, i annan Grand Anse Praslin, Grand Anse Mahé, avek osi La Digue. Zot in eksplike ki rezon deryer sa, ki bor zot anvi ale e akoz zot pe fer li. Swivan sa lanons ki zot in fer, kantite dimoun in pran kontak avek Economic Watch Konsomater pour eksprim serten lenkyetid, zisteman, ki zot annan. Lenkyetid baze plizoumwen lo lefe ki zot dir nou marsan Sesel napa en tro bon repitasyon pour fer desann pri marsandiz e stabiliz kou lavi. Pour konmanse, dir nou, ki zot annan pour dir, Chairman, ki ou annan pour dir pour donn lasirans sa bann konsomater ki annan sa lenkyetid? I en bon letan pour nou eklersi en kantite bann dout ki konsomater i annan la deor. Malerezman, petet sa mesaz ki nou'n pase pa'n byen ganny pase, e nou pou servi sa konman en loportinite pour eklersi li tre byen tou sa bann dout ki piblik an zeneral i annan. Avan tou, sa board ki fek ganny apwente, i annan zis par lao 3 mwan, i annan en manda tre kler pour fer desann pri lavi pour konsomater dan Sesel. Kan mon dir pri lavi, nou, nou responsab zis pour komodite esansyel avek bann semi-essential as well. Letan sa board in asize, in analiz sitiasyon dan Sesel, nou war pour dir i annan 27 distrik Sesel. Selman STC i annan hypermarket avek sa kat lot laboutik. E i en fe ki dimoun enn ler i refer STC, laboutik zonnyon ponmdeter. Nou zonnyon ponmdeter i bon marse. Avek enn de bann keksoz de baz, nou delwil sunflower, lafarin, diri, lantiy. E apard sa, zot dir ou, be bann lezot keksoz, STC pli ser ki bann lezot boutikye. Ya? Letan nou'n get sa an gro, nou dir, be, i pa pou normal pour nou zis fer nou pri afordab zis dan sa kat a senk laboutik. I annan laboutik ki'n fini etabli already. Annou sey koz en kou ek zot, gete akoz zot pa kapab ed nou pour fer sa ariv a laporte tou dimoun dan tou distrik. Letan nou'n koz avek sa bann reprezantan retailer, zot annan krentif ki byen fonde zot osi. Mon konpran akoz enn ler zot pa, mon pa pe dir ou tou, i annan i genuine, i annan mon pa konnen si zot le get rich very quick. Zot dir nou gete. Zonnyon, nou aste zonnyon wholesale avek ou, ponmdeter nou aste, it's perishable. Ou dir nou vann li 11 roupi, nou sey vann 11 roupi. Dizon mon aste 30 kilo ponmdeter avek ou. Ou pa delivre kot mwan, mon bezwen vin anmase, i kout mwan larzan. Letan mon anmenn sa bal ponmdeter kot mwan, mon bezwen pey en dimoun pour triye. Ladan petet 2, 3 kilo mon bezwen zete. Akoz i pa alaoter pour mon vann en kliyan. Me ki mannyer mon kapab zis fer 1 roupi, 2 roupi lo la? Mon pou perdi larzan, mon pa pou kapab pey mon rent, mon pa pou kapab pey mon overheads. Sa i zis en lenstans. Ya? Nou deside, nou koz ek zot, nou dir, be si nou vin delivre kot ou, nou'n fini triy sa zonnyon, sa ponmdeter, nou'n fini anpakte, nou'n met son retail price lo la. I pa pou kout ou nanryen, zis pour met lo ou tablet, ou letazer pour vann sa. Apre, i dir, be sa i toutafe normal. Zot pa pou bezwen overcharge. Prezan mon kapab azoute la, si letan nou'n ariv lo sa staz kot sa bann prodwi pe available, nou pe donn bann boutikye, nou pe delivre kot zot, pe fer tou, zot annan zis pour met lo letazer, vann. Ya. Si sa bann boutikye pa pe respekte sa bann retail price ki nou'n agree, ki prezan sa konsonmater pa pou bezwen sorti Port Launay, Takamaka pour desann Victoria pour li kapab ganny sa, oubyen al Grand Anse, oubyen whatever, whatever. An vi ki nou ti pe perdi larzan lo sa bann laboutik, nou pa war nesesite pour annan sa. Akoz kelken i bezwen peye pour tou loss ki STC i fer. E i pou pas lo pri konsonmater menm. So sa an gro, si piblik i konpran sa, zot osi zot annan en responsabilite. Si ou antre dan sa laboutik e ou war pour dir sa lantiy ki sipoze vann 10.50, zot pe sey vann ou 13 roupi 50, ya, i tou drwa pour sorti al dan en lot laboutik. Madanm Joubert, donk sa formil ki chairperson in eksplike, i bokou pli kler la. Zot pa pe permet en laport ouver kot zot fer vini wholesale, parey kantite dimoun ti krwar, zot fer vini wholesale, zot a vann avek marsan, Retailers Association, e zot, zot annan drwa fer sa ki zot oule. I pa sa, sa formil. Me zisteman, menm parey ou'n dir, Jules, akoz menm parey nou'n dir oparavan, nou lo nou kote, nou'n asize avek bann marsan atraver Lasosyasyon Retailers. E nou, nou'n diskit ek zot ki margin zot krwar zot kapab pour travay avek. E zot in donn nou sa margin ki zot krwar zot pou kapab pour travay avek. E nou, zour nou pou fer vini sa marsandiz ki nou, nou pou vann ek marsan, nou pou fer sir as much as possible pour nou donn zot sa margin ki zot pou kapab pour travay avek. So, ler nou pou met nou RRP la, i pou'n fini enkli margin pour sa marsan. So, once nou fer nou delivery kot zot, menm parey nou dir, nou fer delivery, zot napa ankor margin pour azoute par lao lo la. E zot pran sa marsandiz ek son RRP, e zot met lo zot shelf. E vi ki parey in ganny dir oparavan, nou pou donn zot tou sa bann servis sa ki nou pe donn zot, nou pou delivre at their doorstep, netwaye tou, nou pa war okenn leskiz ouswa okenn loportinite pour marsan dir, pour dir, be mon'n incur tel kou, tel kou, mon bezwen azoute. Non. Chairman, dan sa senaryo la, ki pou rol konsonmater? Konsonmater zot menm, zot annan en kantite pouvwar zot. E malerezman, zot pa pe servi zot pouvwar. Ya? Nou konman STC, letan tousala in konmans etabli dan bann distrik, nou pou mont lo medya touletan pour fer zot konn pri bann materyo, konbyen i sipoze ete. E STC pou fer sa ledikasyon detanzaot. E an plis ki sa, nou bann pri parey nou'n eksplike pour lo sa bann marsandiz. Alor, zot konsomater, si en lantiy i bezwen vann 10 roupi 50, ou antre dan en laboutik, i pe vann ou 13 roupi, 13 roupi 50. I ou devwar pour ou sorti trankilman dan sa laboutik. Ou pa bezwen maltret personn. Ya, zis dir, "Msye, mersi bokou," ou al dan en lot laboutik. Si ou fer sa detanzaot, sa pri pou desann li. Akoz si sa marsan pa pe vann son prodwi, ou pa pe siport li, i pou bezwen fer fason aranz son pri. Me otan ki ou, konman en konsomater, ou carry on siport sa, savedir sa pri normal. Eski STC pou vann an gro zis avek Retailers Association ouswa avek bann endividi, parey dan serten lenstans i leka ozordi? I annan anviron 400 laboutik retail Sesel an antye. Ladan, mazorite i form parti Retailers Association ki, si mon pa tronpe, ou ti'n dir mwan i apepre 302 oubyen 310. Sa lezot 100, zot osi zot pou kapab vin aste avek STC. Retailers Association pou kapab vin aste avek STC. Selman pou annan serten lareg avan zot kapab aste, zot pou bezwen ranpli en form, anrezistre zot, pou annan bann minimum quantity ki zot pou bezwen aste. Ou pa kapab vin kot nou wholesale, dir ou le aste 1 kilo ponmdeter, 1 kilo zonnyon. I pa rantab pour nou. Alor, en retailer, i bezwen annan en serten kantite marsandiz i kapab aste. Si i pou zis vini aste zis en keksoz avek nou, e i pa pou depans sa minimum spend ki nou pou mete, nou pa pou kapab donn li en kont. I pou bezwen komite pour li depans en serten amount of money pour li kapab ganny en kont pour li fer sa biznes. Now, dimoun ki nou'n koz avek i krwar ki fermetir sa kat retail outlet lo Mahé, Praslin avek La Digue i zis komansman e ki prosen letap la se fermetir hypermarket ouswa pas hypermarket dan lanmen en gro marsan ki annan de trwa chain store Mahé, eski sa i pou leka? Mon kapab dir hypermarket, wi, la pou reste, akoz si ou byen realize, sa bann laboutik ki nou pe fermen partou, nou ti pe pey rent nou. I pa ti en landrwa pour STC. I bann landrwa ki nou, nou ti pe rent pour nou fer bann laboutik. Be la, menm parey mon krwar zot in tande, zot okouran, pour dir the whole building Bois de Rose in ganny pase lo STC. Ki vedir nou hypermarket i pe operate lo premise ki pour STC, i pour nou. So nou pa pou bezwen pey sa rent ki parey nou ti pe pey dan lezot landrwa. So nou pa vwar okenn rezon akoz nou pou bezwen al ferm hypermarket. In fact, mon krwar nou pou build lo la. E i annan bann proze osi nou pe fer dan sa whole complex ki nou pou atir dimoun osi pour fer vin dan Bois de Rose complex. E annan bon pe proze nou pe antreprann. E wi, mon krwar nou hypermarket i la i pou reste, e pou ganny run par STC li menm, nou pa pe mazin al rent out to any retailer ouswa any marsan. Bokou dimoun i krwar ki sa sanzman in vin en pe tro vit, in vin konman en sok. Savedir petet STC ti devret rearanz son lakaz, akoz la zot santi se zot ki pe ganny afekte. Ki ou annan pour dir? Wi, tou dimoun i annan zot pwennvi, selman parey nou tou nou konnen, depi ler COVID in vini, pri dolar in monte, ok, la in bes en pe. Nou ti'n bezwen pran en pe desizyon tre vit, akoz sa kou larzan ki nou ti pe perdi lo en baz tou le semenn, zis lo bann pri, lo bann materyo esansyel, nou pe perdi 1 milyon roupi. Sa tou le semenn sa. Akoz pri komodite depi 2012 i ankor parey, pa'n monte. STC in sibir tou sa la. Letan nou'n kalkil sa ki nou, kote nou kapab koup depans, ensidswit, nou'n war sa, nou ti kapab fer sa tre vit pour koup sa bann laboutik. Nou'n konmans travay lo bann retail price e byento, tre byento, tou dimoun pou war sa dan zot distrik. Alor, i en desizyon ki ti pou bezwen ganny fer to ou tar. E once ou'n fer sa desizyon, la ou pou travay pli vit pour fer bann konsomater benefisye. Si toulezour nou pe anvoy demen, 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 zanmen i pou fer. Ya? Alor, wi, ou kapab dir nou delay li en mwan. Nou pa'n ferm tou, nou, zis enn ki'n fermen, sa enn kot Orion Mall, Praslin i ankor pe operate, La Digue i ankor pe operate, Grand Anse i ferm lafen Zilyet. Alor, e zisteman, wi, kan ki zot loperasyon dan tou le kat, ou dir Orion in fermen? Orion Mall, wi, in fini fermen depi le 30 Avril. Me selman pour lezot, menm parey nou dir, akoz nou bezwen donn notis sa bann landlord ki nou pou sorti. So, lo kote pour Grand Anse, most sa i pou an Zilyet, lafen Zilyet, akoz parey mon dir, mon pe donn bann notis, sa ki nou donn bann landlord. Praslin li, nou pe mazin lafen Zen. Akoz nou pe mazin lafen Zen, akoz mon pa konnen si zot okouran, nou pe build en big warehouse on Eve Island. Laba, ki nou war i pou kout nou mwens ki ler nou fer vini nou bann prodwi ki sorti Mahé, ki la menm la obor por li. Ki sa bato i desarz la, nou pran nou pick up, nou met Eve Island. I pou la menm la, i pou redwir nou kou transpor. So, i pa pou viab ki nou main warehouse i Baie Sainte Anne lo Eve Island, selman nou annan en pti laboutik anler dan Grand Anse, ki still nou pou bezwen bear sa transport cost pour nou sorti Baie Sainte Anne, pour anmenn sa marsandiz anler dan Grand Anse every day. So, nou pe mazin, nou pe move Eve Island by Zen. So, ler nou move Eve Island, nou pe mazinen nou move tou, nou ferm sa bann laboutik osi laba. La Digue li, nou pe pran en pti pe plis letan. Akoz nou konnen son spesifisite li diferan laba. So, li most probably Septanm, an Septanm. Akoz menm parey nou dir nou donn 6 mwan notis, e nou notis i fini an Septanm. E nou ekspekte osi, by end of September, nou pou'n fini obtenir lot dimoun ki pou travay ek nou laba La Digue, pour met retail an plas. So, La Digue an Septanm. Kan ki manm piblik pou konmans vwar lefe sa sanzman dan zot pos, dan zot pers, ki letan zot al laboutik, zot remarke ki, wi, swa pri in stabilize, swa pri marsandiz in desann? Bon, mon krwar pour dir sa kou lavi Sesel, si konsomater konman en endividi, i pran son responsabilite, i son responsabilite as well pour fer pri lavi desann. I kapab konmans fer sa ozordi, demen. Selman, ofiramezir nou ale, letan plis lenformasyon i sorti, ki mon mete dan ankor 2 semenn, 3 semenn, letan nou pe donn plis lenformasyon, plis ledikasyon konsomater lo pri bann komodite, zot pou annan sa pouvwar pour zot konnen konbyen sa marsandiz i sipoze ete. Alor, sa mon war li dan en pe limedya, within en mwan koumsa i bezwen kapab arive. Nou pe envestir pour anbal sa dan nou landrwa, netwaye, fini transport laba, e nou pou fer konsomater konnen letan tou sa la i arive. Mon le asir bann dimoun Praslin, La Digue as well, ki akoz mon'n fer meeting, pa defwa mon ti fer meeting ek mon staff, zot dir, "E la sa bann marsan pou touy nou." Bon, mon le asir zot ki menm formil nou pou fer Mahé, nou pe fer menm parey ek Praslin ek La Digue. Nou, nou pou bear the transport cost pour sorti Mahé, pour transfer nou marsandiz lo sa de zil. E menm formil delivery ki nou pe mazin fer Mahé, nou pou fer ek Praslin. So, once nou'n bear the transport cost par Praslin, nou'n pran nou transpor lo Praslin, lo sa bann zil, nou pe delivre devan laport en boutikye. Napa leskiz pour sa boutikye al sarz ou en lot pri, i dir, ou konnen, mon'n pey transpor ki sorti Mahé, ouswa mon'n pey transpor. I pou napa nanryen pour li ber, ki zis pran ou marsandiz, ariv devan ou laboutik, tir li dan son bal, zis met li lo ou shelf. Seychelles Retailers Association in ganny mansyonnen bokou dan sa reportaz ki nou'n swiv, e zot enn bann lasosyasyon ki en mayon kle dan sa nouvo formil komers isi Sesel. Ki pou son rol aprezan e ki direksyon sa lasosyasyon pou pran? Avek nou lo plato Economic Watch tanto, nou annan plezir pour nou akey Vice Chairman Seychelles Retailers Association, Manmzel Louisiane Jacques, avek nou. Manmzel Jacques, mersi bokou pour fer letan pour avek nou ozordi. Bon, mersi. Parey nou'n ganny sans antann dan sa reportaz ki'n pase, e osi dan laktyalite, restriktirasyon STC, ferm ti kat laboutik atraver pei, in enn ki'n ganny bokou koze lo la. E pour bann marsan, pour zot, zot pe dir ki pour bokou letan zot in ganny trangle e zot in napa swa, se fer monte zot pri. La ki mannyer nou pe vwar keksoz, i en loportinite aprezan pour zot montre zot senserite dan sa demars, pour zot ede dan sa langazman pour fer desann pri lavi. Ki ou reaksyon, reaksyon lasosyasyon lo sa senaryo? Mersi pour envit nou lo sa platform. I annan en kantite malkonprenezon in regards to pri lavi, in regards to ki mannyer nou pou al pli devan pour fer mannyer keksoz i amelyore. En keksoz ki mon anvi fer sorti, se ki STC i pa zis en wholesaler ki pe fer vin keksoz ki tou marsandiz ki nou aste marsandiz avek. STC i enn dan labann. Si ou regard dan en supermarket, even STC menm i aste avek lezot supplier pour li ranpli son magazen. E tou dimoun, tou magazen dan Sesel, i servi tou kalite supplier, i annan apepre 25 supplier isi Sesel. E si nou regard lo STC li menm, i enn ladan. Alors nou bezwen fer sir ki si nou pou fer desann pri lavi, nou pou bezwen get tou dimoun. Nou pa kapab get zis STC. Akoz nou tou nou ladan pour fer li marse. Me letan ou pe regard parey zot pe dir, dan lepase, la pratik de soz, se toultan bann marsan zot fer monte pri vin o, akoz zot dir ou kot fourniser, kot mon'n aste, sa pri ki ti donnen e ki ankouraz pri pour vin parey i ete. E, be ki mannyer la, lasosyasyon zot pe travay pour ede ranvers sitiasyon, etan ki, parey ou pe dir, STC pa le sel. Ki mannyer nou pou vwar sa diferans la? Nou pe, parey STC in envit nou, kontrer nou anvi remersi STC pour fer sa move, pour vin devan, nou demann lezot suppliers osi pour fer parey, e nou ti diskite avek zot, i annan en profit margin ki nou'n dakor lo la. Alors, sa nou bezwen fer sir nou onor li. Once ki nou'n onor sa, nou'n fini pibliye, sa i ti en lakor ki nou'n fer avek STC e nou'n menm diskit avek nou bann manm. Nou tou nou'n dakor a en profit margin. La pou napa leskiz, pou napa problenm ki zot pou vin devan pou vin dir sa zonnyon i pouri, or isi laba. Nou pou bezwen fer sir ki nou maintain nou kanpanny pour nou fer sir pri lavi i desann. E avek STC, la nou kapab al pli devan pour montre Seselwa ki prezan zot napa nanryen pour per. Akoz i ledikasyon nou bezwen anmenn kot zot pour fer zot konpran ki i konmans kot zot, vini vin dir nou pour dir i annan pri ki pa bon, vini vin dir nou si i annan ki dezonnet. Akoz nou, nou anvi fer zot vwar pour dir nou la pour travay onnetman pour sa pei. E mon konnen ki bokou dimoun ki pe swiv la pe rode, be ki mannyer zot pou sanksyonn sa marsan, par egzanp. Annou pran legzanp, sa recommended retail price la, en. I annan lapratik, lafason ki serten marsan zot in fer dan lepase, pa neseserman pour bann prodwi STC, me pour lezot ki dan zot laboutik, zot kol zot prop pri par lao sa pri, petet parey dan sa ka sa RRP ki'n mete. Ki mannyer zot pou asire ki sa pa ganny fer, oubyen ki mannyer zot pou sanksyonnen si zot vwar i annan sa bann malpractice ki pe pase? OK. I annan diferan fason pour nou pran sa. retailers i napa en lalwa ki vin dir nou bezwen fer ou fermen. Sa fodre lotorite. Alors nou pou bezwen travay ansanm. Once, si sa dimoun i en members dan retailers, li osi i annan en drwa ki in sinyen dan konstitisyon retailers pour fer sir ki i abide tou sa bann lalwa. So, si nou, nou vwar piblik osi i pou vin kot nou, pou vin dir nou, pou dir i annan en issue. E la nou remersi bann suppliers osi, ki tanzantan ler zot vwar sa bann malpractice, zot ganny kontak avek nou, e nou, nou fer li nou devwar, nou ganny kontak avek sa bann laboutik, nou met zot okouran, nou fer zot konnen pour dir la i ou premye warning, nou pe regard ou atantivman, e si i annan okenn issue ki ou fer ankor, definitivman, ou pou menm bezwen ganny tire dan sa lasosyasyon. E nou'n vwar ki sa i very effective. Akoz i annan bokou, mon a donn ou en senp legzanp COVID, i annan bokou ki pa ti pe swiv lalwa, e nou'n pran sa serye, e nou, nou'n fer sir nou'n al sort out sa problenm avek sa dimoun, e sa bann dimoun zot in comply. Alors keksoz i diferan la. Eski zot esper komanter, I mean, konplent sorti kot bann dimoun, oubyen zot fer, par egzanp, bann routine check, ki mannyer zot fer sa? Oparavan nou ti fer. Avek COVID, i pa tro fasil. Avek mankman staff, nou menm, nou dan retailers, nou pe fer sa konman en keksoz pour nanryen. So, nou sey rod fason pour nou enterakte avek nou manm. E la nou remersi nou bann manm, nou chairman, avek nou team, ki vreman, vreman, zot in sey rod fason pour rod lenformasyon avek sa bann laboutik, pour fer sir ki zot veye, si enn i fer en fot, e si lot i annan okenn mistake kekfwa ki in fer, pour nou kapab rektifye. Si nou al en pti pe lo to lesanz, nou konnen ki marse i, ki mannyer i ete avek to lesanz, e marsan i annan sa dezir, sa lanvi pour li enport bann keksoz de baz, sa depan lo STC. Ki mannyer ou pe regard sa posibilite? Eski ou vwar i pou an lavantaz, i pou gard pri stab? Ki mannyer ou pe regard sa? Mon kontan ou'n tous sa pwen. Mwan konman en retailer, mon fer vin marsandiz osi. Ou pou reste sezi. Si ou en laboutik, ou fer vini en container ki annan diferan kantite keksoz ladan, ou annan posibilite pour ou gat sa larzan. Why? Akoz i annan bokou keksoz ki pou pouri, ki pou expire, ki ou pa pe war ou pe fer profi akoz sa bann zafer i pou reste dan ou store, akoz dousman, dousman ki pou vann en karton, de karton. E se pour sa rezon ki nou swazir STC, ki nou swazir bann lezot lakonpannyen pour ed nou, pour nou al aste kanmenm zis en pti karton pour nou kapab vann avan i expire. Alors, lo kote pour fer vin li menm sa laboutik, mon pa vwar i annan byen byen dimoun ki anvi al ladan, akoz zot pa vwar li rantab. Letan nou pe, i osi annan sa kote kartel ki partou kot ou vire, letan ou pe koz komers, et cetera, kartel i en mo ki monte. E nou'n tann leksplikasyon avek Chairman STC, ki mannyer zot an akor avek asosyasyon zot pe travay pour zot asir bann pri. Me parey nou pe dir, i annan bann posibilite ki i annan bann dimoun ki pa pou respekte sa. La, vi ki ou lo plato Economic Watch, ki langazman ou pe donn konsomater ki zot pou otan posib fer ki sa pa arive e pour reannan konfyans dan lasosyasyon, e keksoz ki pa neseserman in toultan keksoz pozitiv sorti kot konsomater? OK, ozordi mon anvi fer kler. Mon anvi konnen ki non e sinyatir sa kartel i apele. Akoz nou pe globalize, nou pe zeneralize la. Ler ou a vin kot mwan, ou a vin dir mwan sa kartel i apel biznes entel, or sa kartel son sinyatir koumsa, mon oule dimoun i vin kot nou, met nou okouran ki son sinyatir, kot i reste, lekel li, akoz nou pa kapab kontinyen zis zeneraliz kartel, ekspekte ki nou, nou pou dir, wi, i annan, or nou bezwen fer fas avek. So, kartel i zis en non. ler mon anvi lans en lapel avek Seselwa, ler zot santi pour dir i annan sa bann parey zot apel kartel la, vini, vin met okouran. Konmela rezo sosyal i popiler. Si zot realize sa pouvwar ki annan dan zot lanmen, sa bann magazen ki dezonnet pa pou zanmen fer ankor. Ou pou reste sezi ki mannyer Seselwa konmela i pran zot responsabilite. La mon dir zot mersi, sa bann ki still ankor pe ganny kontak avek nou, e sa bann ki fer nou lavi pli fasil, ler i pinpoint sa bann magazen, ler i vin dir nou pour dir, be laba sa bann dimoun pe fer keksoz koumsa. Sa bann dimoun pe vann sigaret par enn, sa bann dimoun pe vann lalkol apre ler travay. Nou remersi zot. I akoz zot ki fer nou louvraz pli efikas. I akoz STC in vin pli devan, in vin devan ki fer nou louvraz pli efikas prezan. Si tou bann suppliers i pare pour fer parey STC, vin vwar nou, vin diskit ek nou, nou tou nou pou met en profit margin parey. E la ki sa bann dimoun i pou fer? Zot pou oblize fer li parey. La zot pou vwar pour dir pri lavi i pou desann. I annan fason fer li. E nou pou bezwen respekte, fer li dan sa fason pour fer li marse. Ou touzour pe swiv Economic Watch pour ozordi e nou pou pas aprezan lo nou prosen size. Pour ou ki annan en kont labank, mon asire ki ou'n deza ganny demande ou bann detay personnel. Petet ou pe rode akoz ki ou bezwen donn ou bann detay personnel oubyen menm serten lo tranzaksyon. Dan Home Economics ozordi, nou pou konn plis lo lenportans ki ou konman en kliyan ou fourni sa bann tel detay avek ou labank. Annou swiv. Souvan letan ou antre dan labank pour fer ou tranzaksyon, ou vwar ou pe bezwen reponn bokou kestyon, dan ki i annan ki ase personnel kanmenm. Par egzanp, akoz ki ou pe retir sa kantite larzan? Kote ki ou'n ganny serten sonm larzan ki ou pe depoz dan ou kont, parmi bokou lezot kestyon ankor. Be akoz sa? Rezon i se ki bann labank i bezwen konn byen zot kliyan pour kapab evalye e idantifye okenn risk asosye avek bann tranzaksyon. An 2020, en lalwa pour lit kont blansisaz larzan e finansman terorizm ti vin an fors, ansanm avek en lot lalwa ki fer provizyon pour konnen lekel ki vre propriyeter ouswa annan kontrol lo en antite legal tel ki en lakonpannyen. Sa i fer ki en labank i bezwen reste azour lo detay tranzaksyon tou son bann kliyan, e i fer sa par toultan fer sir ki i verifye lidantite kliyan par demann kart idantite nasyonal ouswa en paspor valid. Kliyan i bezwen prouv zot ladres atraver bann dokiman parey en bil. Pour prouve ki ou'n ganny larzan ki pe antre dan ou kont dan en fason legal, ou pou ganny demande bann kestyon parey, eski ou anploye? Si wi, ou a prodwi bann dokiman parey en payslip ouswa en let ki ou anplwayer a konfirm ou lanplwa, pozisyon e ou saler. Si ou dan biznes, labank pou demann ou natir ou biznes e rapor finansyel ki donn lendikasyon lakantite larzan ki ou biznes i fer. Anplis ki sa, bann labank i osi kapab demann ou, eski ou annan okenn sours reveni adisyonnel apard ou saler? Lekel ki benefisyer lo ou kont? Ouswa eski ou en dimoun ki dan pozisyon enportan dan pei, parey en politisyen, en minis, ouswa eski en manm pros dan ou fanmir i enn sa bann dimoun? Sa bann lenformasyon i ganny demande dan diferan lenstans. Par egzanp, letan ou pe ouver en kont, fer tranzaksyon an deviz etranzer, ouswa dan lenstans kot labank i remark tranzaksyon abnormal lo ou kont, ouswa senpleman letan labank pe met ou kont azour. Letan ki ou pe depoz ouswa retir bann gro sonm larzan ki plis ki 50 000 roupi, ou pou ganny demande pour deklare kote ou'n ganny ouswa ki ou pe al fer avek sa larzan. Sa i aplikab pour tranzaksyon cash ouswa tranzaksyon elektronik par internet. Sa bann forayman ki souvandfwa i kapab ganny vwar konman tro personnel, i enportan senpleman pour anpese ki okenn tranzaksyon ilegal ouswa larzan ki dimoun in kapab ganny atraver aksyon kriminel parey trafik drog, frod finansyel, ouswa finansman terorizm, i reisi enfiltre dan bann lenstitisyon finansyel e an retour konpromet lentegrite sistenm finansyel pei. Nou'n preski ariv alafen nou progranm pour ozordi. I reste zis pour remersye ou bokou pour ou fidelite anver Economic Watch. Kontinyen vey byen ou pers, kontinyen fer ou lekonomi, ziska ki nou rezwenn laprosenn fwa. Bonswar.